Voy a enseñar cómo limpiarse el fundillo con tan solo un cuadrito de papel. Y si no me crees, mira el video hasta el final. Paso número 1, lo doblas 2 veces. Te tiene que quedar así cuadradito. El siguiente paso, le vas a romper esta esquinita. Este pedacito lo aguardas, porque ahorita lo vas a usar. Ahora les voy a enseñar cómo lo vas a hacer. Lo desdoblas y le metes el dedo. Ya que lo tengas así, te limpias el fundillo. Te limpias el dedo y lo tiras. ¿Se acuerdan del pedacito importante? Déjate digo porque es importante. Te limpias la uña para que no te huela feo. Y ya quedó. Ahí me dicen cómo les fue.